küberruum ja teine elu ja järgmine elu ja isiku tuvastamine, siis läheme nüüd veidikene tõsisema teema juurde ja meil on siis härra Jaak Aaviksoo siin, meie kaitseminister, kes räägib meile probleemidest ja väljakutsetest, mis tekkinud ja tekivad küberkaitsekeskuse loomisel. Palun! Head kuulajad ja head konverentsi korraldajad, viimastele tahaks anda edasi tänu selle võimaluse eest esineda siin ja rääkida kaitseministri mättaotsast sellest teemast, mida võiks nimetada laia sõnaga küberjulgeolek. Rahvuslikul tasandil küberjulgeoleku mõiste ei ole päris kindlasti mitte väga vana, ehkki küberturvalisus kitsamas, kas siis oma isikliku küberruumi kaitsmise või firma küberruumi kaitsmise või ka organisatsiooni või siis ka näiteks rahvuslikke andmebaaside kaitsemise mõttes on eksisteerinud juba päris pikka aega ja tegelikult ei erine oma kontseptuaalselt aluselt väga palju sellest, mis puudutab salajaste andmete kaitset sellest ajast, kui küberruumist veel üldse ei räägitud. Ma arvan, et on õigustatud tänasel päeval ja eriti siin Eesti Vabariigis rääkida kõval häälel rahvuslikust küberjulgeolekust, sest ilmselt on vähemasti laiemas avalikus üleilmses teadvuses rahvusliku küberjulgeoleku teema tõstatunud kõige reljeefsemalt just nimelt neid sündmusi silmas pidades, mille tunnistajaks me olime ise mõned head kuud tagasi. Kuivõrd nendel rünnakutel peatub Rain Otis veidi vähem kui poole tunni pärast, siis mina räägiksin vahest sellest, mida see õppetund ja minu ametikohustused on sundinud mind läbi mõtlema ja mitte ainult läbi mõtlema ise enda jaoks, vaid ka oma ametkonna jaoks, ehk siis kaitseministeeriumi ja kaitsejõudude Vabariigi valitsuse jaoks ja jagama neid seisukohti laiemalt eelkõige meie Euroopa Liidu ja NATO partneritega. Aga alustada tahaksin ma natuke filosoofilisemalt. Alustada ma tahaksin rahvusliku küberruumi mõistest. Küberruum üldterminina on ilmselt enam vähem arusaadav, me võime seda piiritleda ühel või teisel moel. Aga kui me tahame tulla rahvusliku küberjulgeoleku mõiste juurde, siis me peame sellest üldisest küberruumi mõistlest võtma välja rahvusliku küberruumi ja piiritlema selle rahvusliku küberruumi, sest nii nagu traditsioonilise rahvusliku julgeolekuga tema sõjalises mõttes on meil eelkõige vaja kaitsta oma osa, klassikalises mõttes oma territooriumi, olgu see siis oma territoorium maismaa mõttes, mere mõttes või siis õhuruumi mõttes. Maa, mere ja õhuruumi kaitseks on meil maa, mere ja õhuvägi. Enamustes riikides on see jaotus enam vähem samasugune ja selle nende vägede eesmärgiks ja kaitseve laiemaks eesmärgiks on siis tagada nende rahvuslike ruumide puutumatus ja terviklikus. Ma usun, et enam vähem sama loogikat võiks rakendada ka küberruumi puhul, aga selleks, et see võimalikuks saaks, oleks meil vaja piiritleda see rahvuslik küberruum, määratleda kindlaks tema piirid ja siis püüda selgeks teha, mida tähendab rahvusliku küberruumi julgeolek. Hästi rangest määratlusest alustades võiks öelda, et kõik see, mis kuuluks sellise määratluse alusel rahvusliku küberruumi, peaks olema meie kontrolli all veelgi parem
kui me teaksime kõike, mis selles küberruumis sünnib ja mis veelgi olulisem, võiksime olla kindlad kõiges selles, mida selles ruumis ei sünni. Nüüd niipea, kui süsteem läheb vähegi keerukamaks, siis on üsna selge näha, et tõenäoliselt ei suuda me kunagi kindlaks teha, mis selles küberruumis igal aja hetkel sünnib, mis seal on ja mis seal toimub. Ja meie jõupingutused saavad olla suunatud ainult sellele, et me saame vältida seda, mida seal ei tohi olla ja mida seal ei tohi toimuda. Kolmas oluline moment rahvusliku küberruumi kaitsel on veel see, et kuivõrd küberruum ei ole mitte asi iseeneses, vaid tal on tähendus ja mõte ainult tegeliku reaalse eluga kokku puutes ja meiega või siis Eesti rahvaga kokku puutes või tema üksikute esindajatega kokku puutes, siis me peaksime tagama ka selle, et see küberruum oleks ligipääsetav meile ja et ta ei oleks ligipääsetav neile, kelle ligipääsu me ei tahaks. Seega siis me peaksime kontrollima tema piire, mitte enam küberruumi, globaalse küberruumi alamosana, vaid neid piire, mis küberruumi eristavad reaalsest elust. Niisuguse analoogia põhjal ma kujutan ette, on võimalik päris hästi piiritleda ja sõnastada, milles seisneb rahvusliku küberjulgeoleku ülesanded. Tõsi, kogu selle struktuuri sees on olemas veel üks väiksem alamosa, millega klassikaliselt on tegeldud juba kaua aega. Need on siis nii nimetatud salastatud rahvuslikud andmebaasid ja nende töötlemiseks olemas olev elektrooniline riist ja tarkvara. Nende kaitsekorraldus on nii rahvuslikul tasemel kui ka NATO raamides päris hästi reguleeritud. Ja täpsus huvides oleks tänasel päeval asjakohane märkida, et rünnakuid sellele küberruumi osale, mida kaitseministeerium oma põhikirjaliste ülesannete raamides valvama peab, aprilli sündmuste käigus ka ei täheldatud ja sellel ma eraldi ei peatuks. Jutt on seega siis ikkagi sellest osast, suuremast osast küberruumist, mida me võiksime nimetada avalikuks või poolavalikuks küberruumiks. Nüüd on päris selge, et me kõik oleme kokku puutunud sellega, et meie ka kokku puudutavas või meie poolt hallatavas küberruumis isiklikul või siis organisatoorsel tasemel sageli juhtuvad asjad, mis meile ei meeldi, olgu see siis lihtsalt rämps, meil või viirused. Kaitseprobleem tervikuna ei ole meie jaoks üllatav. Küll aga on väga tõsine küsimus selles, missugusest piirist alates niisugused ründed ei ole enam ei isiklik ega eraprobleem, olgu siis üksik isiku või eraõigusliku juriidilise isiku või ka mõne ametiasutuse ametkondlik probleem, vaid missugusest piirist alates see probleem muutub rahvusliku julgeoleku probleemiks. Usun, et kõik meie siin, aga väga paljud inimesed ka väljaspool Eestit tajusid, et niisugune piir aprilli sündmuste käigus ületati ja seetõttu tajutigi seda laiemas avalikkuses kui rahvusliku julgeoleku küsimust. Ma ei tahaks siin terminoloogias väga kaugele minna, küll aga tahaks siin viidata ühele olulisele lülile selles terminoloogilises üsna ebamäärases ruumis. See on kübersõja, küberrünnakute ja küberterrorismi vahelistele seostele. Kübersõda on ilmselt niivõrd mahukas ja üsna alvasti defineeritud mõiste, et selle kasutamine vahest polekski mõistlik vähemki tõsisevalt võetavas või sisulises diskussioonis. Ehkki avalikkuses on see üsna palju kasutatud. Sellega seoses on ka sageli tõstatatud küsimus, kui on tegemist küberrünnakutega, mida võib nimetada kübersõjaks, kas sellisel juhul võiks rakendada, no näiteks siis kollektiivse kaitseleppe, mida me tunneme NATO akronüümi all 5. artiklike, teiste sõnadega kollektiivset kaitset ja millest see sellisel juhul võiks seisneda.
küberrünnakute olemasolu on selgemini defineeritav või piiritletav. Küberrünnakud on siis niisugused tegevused küberruumis, tahtlikud tegevused teise osapoole poolt, mis on suunatud nende huvide vastu, mis meie rahvuslikus küberruumis eksisteerivad. Olgu siis jällegi üksikisiku organisatsiooni või laiemalt rahvuslikul tasandil. Kui niisugune tegevus on olemas, siis saame me alati rääkida küberrünnakutest. Kui nende küberrünnakute intensiivsus ületab teatud piiri, siis me saame rääkida rahvuslikust julgeoleku riski realiseerimisest või ohust. Ja sealt edasi ilmselt tekib ühel hetkel ka küsimus kollektiivse kaitse poole pöördumisest. Ma seda väga palju edasi ei arendaks, seda mõtteks viitaksin vaid, et just nimelt nende piiride kindlaks tegemine, millal peaksid lülituma rahvusliku kaitsemehanismid klassikalisel sõjalisel tasandil riigipiirides ja mis hetkest alates, missuguste protseduuride läbimise tulemusena võiks tegemist olla kollektiivse kaitsevajadusega, ongi kõige põhilisemaks diskussiooni objektiks nii Euroopa Liidu kui NATO erinevates ametkondades, aga samuti ka kõikides riikides selleks, et piiritleda see küber julgeoleku temaatika ja selle põhjal kavandada siis rahvuslikke ja kollektiivsed vastukaitsemeetmeid. Küberrünnakutest veel nii palju, et arvestades siiski üsna hästi välja arendatud kaitsemehanisme selles osas, mis puudutavad nende niinimetatud salajaste võrkude või siis ka rahvuslike andmebaaside ja kriitilise infrastruktuuri juhtsüsteemide kaitset, nende kaitsealaste meetmete suhteliselt arendatust on kõige haavatavamaks kohaks see valdkond, mis puudutab selle küberruumi ja avaliku arvamuse kokkupuute ala, ehk siis küberterrorism. Ka aprilli sündmustel tõenäoliselt kõige rohkem probleeme ei olnud mitte materiaalse kahjuga, mida võib-olla mõned teenusepakkujad, no näiteks pangad kannatasid nende rünnakute all. Võib-olla mitte nii palju kui konkreetse maine kahjuga rääkimata siis füüsilisest kahjust mingisuguste süsteemide lõpliku umbeajamise või kasutuskõlmatuks muutmise kaudu, vaid eelkõige ebakindluse tekitamine suurema või väiksema hulga rahvastiku seas. On päris selge, et see oli ka vastaspoolne ilmselgne taotlus. Külvata ebakindlust, destabiliseerida olukorda ja selle kaudu saavutada neid eesmärke, mida meie vastased tõenäoliselt strateegilises plaanis silmas peavad. Need on siis üldise ebakindluse suurendamine koostöös teiste meetmetega Eesti või siinsete sündmuste kujutamine või organisatsioonide kujutamine ebausaldusväärsete partneritena ja sealt edasi kahandada või suurendada meie isolatsiooni meie partneritest ja kolmandana siis kahandada usaldust riiklike struktuuride suutlikkuse vastu tagada kord ja rahu ja seetõttu kahandada rahvuslikku kaitsevõimet. Need olid need üsna lihtsalt arusaadavad strateegilised eesmärgid. Niisugune on see üldine foon, kontseptuaalne foon, millest lähtudes käsitletakse küberjulgeolekut ja küberkaitset tänasel päeval. Nagu te isegi näete, on see üsna algfaasis, erinevad terminid on erineval määral etableerunud või välja kujunenud. Ma kujutan ette, et kui seda samasugust ettekannet peaks mõne teise riigi kaitseminister, siis tema käsitlus võiks terminoloogilises mõttes veel üsna palju erineda sellest, mida räägin mina. Nüüd tahaksin siiski tulla mõne konkreetse asja juurde, mis juhuse kokkusattumusena või ettenägelikkusest on Eestis juba sündinud ja mis on kavandatud selleks, et neid küberjulgeoleku väljakutseid adekvaatselt vastu võtta. Kõigepealt juba kaks aastat tagasi, otsides oma nissi NATO üldistes võimekuste arendamisel,
jõuti kaitseministeeriumis ja kaitsejõududes järeldusele, et selleks võiks olla küberkaitse ja küberjulgeolekuga seonduv temaatika. Mis täpsemalt sellest vahest kuulete ka Rain Ottise ettekandeks, tähtis on aga see, et juba pikka aega on kaitseministeeriumi valitsemisalal arendatud kompetentse küberkaitse ja küberjulgeoleku valdkonnas. Eesmärgiga kujuneda mitte ainult Eesti jaoks küberkaitsekeskuseks, vaid ka Põhja-Atlandi organisatsiooni üheks kompetentsikeskuseks. See on pikaajaline töö, eeldab tõsiseid investeeringuid mitmesugustesse komponentidesse sellest kompetentsist nii materiaalsesse infrastruktuuri kui ja eelkõige ka inimjõudu. Küll aga võib öelda, et igasuguse tõsisema ettevõtmise jaoks vajalik avalik foon on aprilli sündmustega oluliselt ületatud ja niisugust teenet Eestis oleva küberkaitsekeskuse arendamiseks, kui seda tegid meile kevadised küberrünnakud, oleks olnud raske loota, rääkimata selle siikindlast läbiviimisest ja rahastamisest. Reklaami me oleme saanud oluliselt suuremal määral, kui me seda oleksime ise kunagi osanud arvata. Seepärast julgeksin täna kinnitada, et need eesmärgid, mis küberkaitsekeskusele on püstitatud, eeldatavasti saavad ka täidetud. Kaks märksõna: vastastikuse mõistmise memorandum erinevate riikide vahel peaks saama alla kirjutatud 2007. aastal. 2008. aastal loodetavasti õnnestub selle keskusega käia läbi NATO akrediteerimisprotsess, mille tulemusena tekiks siis Eestisse juba teine rahvusvaheline organisatsioon. Kaitsevaldkonnas esimene on Balti Kaitse College, millel selle taga juba enam vähem 8-aastane ajalugu, ja teine siis kooperatiivse küberkaitsekeskus tänase Sivaki baasilt. Usun, et senised kogemused loovad sellele ka tõsiselt võetava fundamendi informatsiooni vahetuseks, rahvusvahelise koostöö edendamiseks ja paljudes muudes valdkondades. Vahest veel midagi. Selle aasta jooksul peaks ühele poole jõudma kaitseministeeriumi eestvõtmisel kokkupandav rahvuslik küberkaitsestrateegia. Arvestades seda tööd, mis on juba tehtud selle sama küberkaitsekeskuse ettevalmistamise raamides ja veelgi enam selle kogemuse analüüsiga, mis siis on käinud viimaste kuude vältel, võib arvata, et see saab olema üks kõike hõlmavamaid rahvuslike küberkaitse programme, mis antud hetkeks erinevates riikides olemas on. Tõsi, siin peab alati endale aru andma, et kaitsemeetmetega ei tasu kunagi ka väga üle pingutada. See esialgne projekt on tõepoolest, mida mina näinud olen, on tõepoolest kõike hõlmav ja laialdane, kuid seal kavandatavad meetmed peavad alati olema ka proportsionaalsed. Ja ma usun, et tõsine arutelu nende meetmete rakendamise ulatuse üle peaks huvi pakkuma ka paljudele inimestele siin saalis, sest nii nagu ikka, kaitsemeetmed on kulukad, kaitsemeetmeid peab rakendama mitte ainult siis rahvuslikul tasemel või avalikus sektoris, vaid ka erasektoris. Kulude kandmine on ilmselt jagatud kohustus ja ma usun, et keegi meist ehkki mõistes küberkaitse vajalikust ei ole huvitatud sellest, et meile pannakse üleliikseid kohustusi seaduse tasemel peale selleks, et nende ohtudega toime tulla. Nii et proportsionaalsuse kaalutlus kõikide küberkaitsemeetmete kavandamisel ja implementeerimisel on äärmiselt oluline. Lõpetuseks tahaksin selle sama viimase mõtte baasilt visata õhku ühe niisuguse mõtte, millega esines Ameerika asekaitseminister, kui me esinesime ühiselt Pariisis toimunud julgeolekupoliitika paneelis, kus ta muuhulgas mainis meid tunnustavalt kahte tõsiasja. Esiteks ütles, et on väga hea, vaadates mulle otsa, kui mu kolleeg mulle selle võrdluse andestab, et rünnate Eestis, sest enamus suuremaid riike ja kohati ka majanduslikult edenenumaid riike oleks selle rünnakuga kaugeltki mitte nii edukalt toime tulnud. Ja teiseks
Head saalis viibijad, meid oli seal umbes paar sada. Statistiliselt viibib siin saalis praegu 3-4 küberterroristi. Viimane fraas ei tähenda mitte midagi muud kui seda, et hinnanguliselt mõni protsent kõikidest arvutiomanikest omab oma arvutis enese teadmata kurivara, mida võiks siis kasutada küberterroristlike rünnakute sooritamisel ja puht statistiliselt see 4 inimest oli siis ka seal saalis kohal. Siit veel edasi üks kellele ohtlik, kellele spekulatiivne võrdlus. Kui iga arvuti on potentsiaalselt sõdur või kui mitte sõdur, siis vähemasti relv kübersõjas, siis kas territooriumit ja füüsilist ruumi kontrollivatel jõududel, eelkõige siis riikide valitsustel, on õigus niisugustele relvadele ja neid relvi käsitlevatele sõduritele otse või ülekantud tähenduses kehtestada mingisuguseid piiranguid või panna peale mingisuguseid kohustusi. Kas me võime käsitleda inimest, kelle omanduses või valduses olevast arvutist rünnatakse teisi riike, samamoodi nagu me võime käsitleda püstoli omaniku, kes on selle hooletult lauale jätnud ja kelle laps on lasnud maha oma mängukaaslase? Kas me võime panna arvuti omanikule peale kohustuse, et ta selleks hetkeks, kui ta seda arvutit täiel määral ei valda, sulgeks ta näiteks seifi ja tõmbaks välja seinakontaktist? Või siis vastupidi, kui ta seda ei suuda teha, siis peaks ta kohustuslikus korras varustama oma arvuti vastava tarkvaraga, mis väldiks tema kasutamist. Või siis võimaldama riiklikele järelvalveorganitele võrku ühendatud arvutite läbiotsimist reaalajas või veel midagi muud, mis peaksid neid küberkaitsemeetmeid arendama sinnamaani, et me võiksime kindlad olla, et need kübermaailma sõdurid või sõjamehed tõepoolest oleksid kontrolli all, et me saaksime väita vastandina näiteks Afganistanile, keda rünnati ju tegelikult ainuüksi sel põhjusel, et ta ei suutnud kontrollida oma territooriumilt lähtuvaid ehkki vahendatud rünnakuid New Yorkis. Kas me võime kunagi ette kujutada, et kui me Eestis või kui soovite siis Afganistanis või kuskil mujal ei suuda kontrollida meie arvutites toimuvat, siis on õigustatud sõjaline löök selle riigi pihta või nende arvutite pihta või arvuti omanike pihta või kelle pihta, ei ole mulle praegusel hetkel veel kaugeltki mitte selge. Nüüd see tark aparaat näitab, et ma olen 3 minutit oma aega üle kulutanud. Ma lõpetaksin siin kohal ja siis ma saan aru, et on jäänud mingi aeg mulle küsimusi esitada ja vastuseid mul väga palju ei ole, aga mõned siiski on, nii et palun. Tänan küsimusi. Urmas Kõlli ja Taatam. Selline küsimus. Kuna teema käsitlus alguses oli natuke filosoofilist laadi, siis esimene küsimus ka filosoofilist laadi, et kui kaitseks kasutatakse kaitserelvastust ja ründerelvastust, et kas me siis küberkaitses peaksime tegelema küberründerelvastusega ja kas me hakkame seda välja arendama või kas me oleme selliste projektidega tulevikus ennast sidumas? Esimene küsimus. Ja teine küsimus on konkreetne. Kas kui me tegeleme küberkaitsega Eestis, kas siis Eesti, ütleme, virtuaalne territoorium domain.ee on siis kaitsejõudude kaitsealas? Esimesele küsimusele on mitu vastut. On poliitiliselt korrektne ja on sisuline vastus. On olemas ka seisukoht, et parim kaitse on üldse rünnak. Aga puht kontseptuaalsel tasemel. On päris selge, et efektiivsete kaitsemeetmete kavandamine ei ole tõsiselt võetav, kui selleks ei vallata täiuslikult ja soovitavalt kõige täiuslikumal tasemel vastavat ründerelvastust.
Ja siit tulenevalt tuleb kavandada ka kõik kaitsemeetmed ja nende arendamine ja ma olen üsna kindel, et niimoodi mõtlevad kõik küberkaitsekeskused maailmas ja Eesti ei tohiks siin erandeks olla. Teine küsimus läks mul meelest ära. Aga .ee. Nagu ma ütlesin, kogu see küberruum, tema piiritlemine, piiride määratlemine, kõige selles mõttes, mis toimub kas nii küberruumis või siis küberruumi ja reaalruumi vahepeal, kuhu kohta, ütleme, missuguseid piire kontrollib siis kaitseministeerium ja missuguseid piire peaks kontrollima, no minu pärast siis e-piirivalve on mul täna raske vastata selle üle, võite siin saalis sama hästi spekuleerida, kui mina seda oskan, nii et ma jätan selle asja õhku rippuma. On veel küsimusi. Ülo Jaaksu, Kübernetika. Kuidas sa suhtud ettepanekusse asutada küberkaitseliit kui kaitseliidu allorganisatsioon, kes tegeleks siis vastavate väljaõppe ja koolituse ja kõige muuga, mis sinna käib? Ja väliõppustega. Ma arvan, et see on üks igavesti hea ettepanek. Selle ma võtan siit kindlasti kaasa ja seda mõtet oleks tõepoolest mõistlik ajendada. Et esimese hooga ei oska muud midagi öelda, kui et aitäh kolleegile suurepärase ettepaneku eest. Et kas me teeme seda koos juba olemasoleva kaitseliiduga või on selleks vaja e-kaitseliitu moodustada selle üle või vaielda veel, aga mõte on suurepärane. See on veel küsimus. Minul oleks kaks küsimus. Kuidas sellele teemale peaks vaatama kutselise armee ja kutsealustav armee seisukohalt? Sellepärast, et on tegemist väga kõrgtehnoloogilise asjaga, armee läheb järjest kõrgtehnoloogiline. Nii et näiteks, kui me kutsume poisid kõik kokku pärast keskkooli, õpetame neile 10 kuud programmeerimist ja siis arvame, et pärast seda, kui tuleb väga suur projekt teha, et siis me kutsume end kokku ja nad on suutelised midagi tegema, eks ole. Sama on ka tegelikult, noh, see oli ikka utreeritud asi, eks ole. Aga et kui me räägime küberkaitses, siis peaks nagu ka küberkaitse väeosad looma ja ajateenistus või kutsearmee siis? No ma ei välista, et mõned meisse hästi suhtuvad sõbralikud suurriigid on oma Maladaaja Guardia e-varianti juba välja arendanud ja nende poolt korraldatud rünnakuid me siin aprillis ka nautisime, nii et ma ei arva, et see oleks väga niisugune teoreetiline, pigem väga praktiline mõte. Küll aga on päris selge see, et tänapäeva asümmeetriliste riskide maailmas, kus vastasele kahju tekitamine toimub väga erinevates vormides, on vaja mitte ainult nüüd seda nii-öelda e-sõdurite, ma mõtlen füüsiliste isikute, e-võitlussuutlikkuse arendamist vaadelda ka kui nii-öelda, noh, ütleme siis kaitseväelist tegevust. Aga päris kindlasti kuulub sinna veel üks teine valdkond, mida muuses ka nii mõnedki riigid üsna edukalt rakendavad ja mida me ka omal nahal oleme tundnud. See on siis see, mida nimetatakse infooperatsioonideks ja infosõjaks, nii et võib-olla tuleks kogu meedia töötajaskond ka panna uniformidesse ja hakata neile paguneid jagama. Nii et moodsa maailma sõjatandrid on niivõrd erinevad ja seal kasutatav relvastus äärmiselt erinevas vormis. Praktilise poole pealt muidugi need mõtted, et me võiksime Eestis kaitseväeteenistust mõelda siiski veidikese laiemalt. Ja vaadata tähendab klassikalise sõduri kõrval ka mitmesuguseid muid varasemalt alternatiivteenistused nimetud asju. No näiteks tõepoolest, et kui inimesed saavad nii-öelda küberkaitse ja küberalase väljaõppe, siis võiks seda vaadelda ajateenistuse ühe variandina. Näiteks. Miks mitte? Suur tänu. Kas kellegil on vahepeal küsimusi tekkinud? Kui ei ole, siis täname härra ministrit ja lähme järgmise esineja juurde. Vabandust, siin on härra ministriga ka.